Nokno jotono lamsogo ani channel o, nokni bagwi ang tei video kaham kaham tubui tongo. Jara rignai tangna muchungnai bo uansugwi mano, rignai tangna phuru khe jotono confuse wngo. Tamno rwma chano, tamno rwya chano hwnwi jotono uansugwi mobile rogo search khai, ang nijibo search khai naijago. Haiphano zoom khai rok maya ta, jotono haino short short khe rwi thango, aboni bagwi ang nokni bagwi teibo kaham kaham khe norok oro nai tangwi manai jat khe ang video khai rwo. Norok nai tongdi. Wngkha, omo khe, omo wngkha haino joba, wngkha hai joba ya, omo golap hai system kisa, oro khe golap hai bubar haino wngo. Omo tamo bubar wngkha sini ang masa kaham khe sini manliya. Norok saimankhe comment khai sadi. Omo naithogo. Wngkha, zoom khai phunukmano, olo tagwi manai jat khe zoom khai. Wngkha omo khe, sini tak borok no khe, wngkha. Omo hinkhe sini borok no langa horjak. Omo buino tangma khe naithok phano tagwi naibai khe saimanai ta. Naithogo omo bo every no. Wngkha. Naithogo. Hwnkhe omo hwnkha khe omo golap se, omo golap. Omo naithogo, omo buino nukma naithok naithok khe nugo. Naithogo omo bo. Omo naithogo, oro nai, oro ni screenshot nai tagwi mana nwng zoom khai. Wngkha. Omo khe omo hai. Omo khe khumta. Wngkha. Omo naithogo, omo tagwi mano. Omo hwnkhe, omo golap se, omo golap, omo naithogo. Wngkha. Naithogo omo bo, tagwi mano. Abo ang khe omo tagwi naijak kho. Bo naithogo, bui je tangma rok nukmani khe joto naithok naithok khe nugo. Hwnkhe omo khe omo hai. Omo khe bwskango phano rwi mano. Kotor kotor khum hamjaknai rok hwnkhe. Hwnkhe omo khe omo hai. Omo khe omo kobongjak ya, haino khaksa ta hwnkhe omo khe philwi ta kha hwnkhe omo kobongwi thangano. Omo naithogo. Ri kutu ta kha hwnkhe ri kutu rogo rwkhe rignai ta kha naithogo. Hwnkhe omo khe omo hai. Hwnkhe omo hai, omo zoom khai khe kaham khe nukjagwi thango. Hwnkhe omo khe, omo hai aro khe, omo khe rignai gana rwjaknai ta, omo khe bwskango rwjaknai. Eko. Omo bwskango rwi mano. Hwnkhe omo tei kaham khe phunukgano, olo sijak rok wngwi tongmano. Omo rignai gana rwkhe mar khe naithogo omo. Hwnkhe eko omo khe omo hai. Eko. Omo naithogo omo bini no. Omo zoom khai khe kaham khe naiwi tagwi manano. Eko. Yang sijak, yang khe phunukgano. Yang khe kaham khe sijakgano. Eko. Hwnkhe omo khe omo hai. Omo khe bubar chikon, omo bwskango phano rwi mano, bwskango phano sarwi mano omo. Bwskango sarwi phano naithogo omo hwnkhe. Hwnkhe omo khe omo hai. Omo khe ang hamjakha omono. Omo ang teibo tak kha, omo khe ang tak phano rasui maya kho. Rasui maya khe phunukgano. Rignai. Hwnkhe omo khe omo hai. Hwnkhe omo khe omo hai. Omo kisa wngkujak liya, kisa mitima hai hwnkhe sijak hai phano sijagwi tongo kho. Zoom kha khai ma kisa kosto khai ma tak sini tamo khe. Kho. Zoom khai kisa kosto khai ma tak sini tamo khe. Bubar saima khe saiman thango omo kho. Kho hai. Tini bagwi ani video aswkno wngnai. Norok bubar rok khum rok gra bwthai rok naithokjak bai kha comment khai sadi. Norok teibo naina muchung kaham kaham naina muchung khe ani channel no subscribe khaina di. Hinkhe teibo kaham kaham nukgano ang je video future o je video rw abo norok nukgano. Aswkno hambai.